deseos de futuro, sin pasado, ¿quién pudiera olvidar? Enmendar no es olvidar. No existen segundas oportunidades. Comprendí tarde la invisibilidad del yo. Fue cuando tropecé ante la áspera rugosidad del muro del sol, del estoy, del él. El hecho es más vital y corpóreo que la esencia misma. Y me pongo a escribir, a emborrar cortinas, a intentar que la tinta me vista de palabras. Tal vez nadie me entienda, ni siquiera las cargas. Tal vez ni las ventanas, las mesas o las sillas. Mas, ¿qué puedo escribir que no haya escrito antes? ¿Qué puedo decir ya si están secos mis huesos? Hoy no me quedan risas, se agotaron los besos. No he de hablar metáforas ni discursos brillantes. Así que nuevamente arrojo este papel y lo lanzo aburrido con destreza hacia el cesto. Y nunca sabrá nadie que un día escribí esto, arriesgando mi suerte, jugándome la piel. Mi corazón me lastima cuando golpea todo esto oscuro, todo está oscuro, muy oscuro. Solo la luz anaranjada sobre la niebla ilumina mi calle desierta. Me dicen que estoy lleno de sufrimiento, que me hago daño, mucho daño, que me entrego a los demás, que me olvido de que me ignoro, que tengo que aprender a gestionar las emociones, que me torturo, que no sé cuidar. Yo, el gran amante de la vida y de los momentos, solo quiero vivir, llenarme de vida, reventar de ilusiones y de sueños, de sensibilidad, de poesía y de amor. No quiero sufrir más, no quiero lastimarme, no quiero somatizar el triste artejo de la pena, ni el terrible acorde del dolor de la partida. Quiero encontrar el oasis de la calma. El crimen no es aún el lugar del crimen. Es solo un cuarto en penumbras, donde dos sombras desnudas se besan. El asesino no es aún el asesino, es solo un hombre cansado que va llegando a su casa un día antes, después de un largo viaje. La víctima no es aún la víctima, es una mujer ardiendo en otros brazos. El testigo de decepción no es aún el testigo de decepción, es solo un inspector osado que goza de la mujer del prójimo sobre el lecho del prójimo. El arma del crimen no es aún el arma del crimen, es solo una lámpara de bronce apagada, tranquila, inocente, sobre una mesa de caoba. Gracias. A veces al anochecer hay baile, vamos a ver, la bailarina española. Han hecho bien en quitar el banderón de la acera, porque si está la bandera, no sé, yo no puedo entrar. Ya llega la bailarina, soberbia y pálida llega, como dicen que es gallega, pues dicen mal, es divina. Volveremos a nuestros hogares. El hecho de toparnos no ha sido una casualidad. Me tenías por mi parte. Te odiarás, te arrepentirás y te lamentarás. Pero este corazón, por favor, no vuelvas nunca jamás. No me arrepentirás. Unas hermosas que las mariposas floten hacia mí. Segundo mes de engaño. Tus mentiras caen dejando la herida destapada. Tercer mes de secretos. Si te negases toda la cara, ¿cómo reaccionarías? Cuarto mes de tormenta. Es hora de dejarte ir, no puedo retener algo que me hace mal. Quinto mes de rencor, busco y no comprendo por qué. Tengo prisa por vivir con intensidad que solo la madurez puede dar. Pretendo no desperdiciar ninguno de los dulces que me quedan. Estoy seguro de que quedarán más exquisitos de los que he comido hasta ahora. Mi meta es llegar al fin satisfecho y en paz con mis seres queridos y con mi conciencia. Esto es insoportable para una persona que tenga algún orgullo literario y algún sentimiento de poesía en el corazón. Pero sobre todo, amiga mía, tú no sabes lo que es ser escritora. Serlo como Jorge Sanz vale algo, pero de otro modo, qué continuo tormento. Por la calle te señalan constantemente y no para bien, y en todas partes murmuran de ti.
Si vas a la tertulia, Gab, y hablas de algo de lo que sabes, si te expresas siquiera en un lenguaje algo correcto, te llaman bachillera. Dicen que te escuchas a ti misma, que lo que quieres es saber todo. Si guardas una prudente reserva, ¡qué fatua, qué orgullosa! Te desdeñas hablar como no sea con literatos. Si te haces modesta y por no entrar en vanas disputas, dejas pasar desapercibidas las cuestiones con que te provocan, ¿en dónde está tu talento? Ni siquiera sabes entretener a la gente con una amena conversación. Si te agrada la sociedad, pretende lucirte, ¿quieres que se hable de ti? No hay función sin tarasca. Si vives apartada del trato de gentes, es que te haces la interesante. Estás loca. Tu carácter es atrabiliano e insoportable. Pasas el día en delirios poéticos y la noche contemplando las estrellas, como Don Quijote. Las mujeres ponen en relieve hasta el más escondidos de tus defectos, y los hombres no cesan de decirte siempre que pueden, que una mujer de talento es una verdadera calamidad. Sonrisas con las que llorar. Se buscan almas wifi con las que conectar. Se buscan silencios con los que gritar. Realidades que den sueño y sueños por los que despertar. Joder, solo busco sexo sin pagar, mentes con las que follar. Solo busco, no sé, curiosidad. Gatos que matar, ratos que pasar, alguien que me ame y alguien a quien amar. Y solo busco, porque solo se buscan cosas que se pueden encontrar. Si levantas la vista, y miras a dónde vas. ¡Ay, mira! ¡Ahí estás! No me importa que mi piel se vea huellas. No soporto que me aten con cadenas ni que borren de plumazo mis ideas. En mis manos tengo mil caricias nuevas y en mis labios quedan besos que se entregan. Todavía tengo sueños que me besan y un corazón que palpita con más fuerza. Puedo ser esa mujer que se ve bella, que su vida sea la magia que cosecha, la que vuela sin temor a lo que venga, sin dejar que ningún lazo la detenga. Si mis alas son más cortas e imperfectas, solo tengo que dejar que ellas se extiendan, con el viento que las mete y las eleva, impulsando un dulce vuelo que las lleva. Yo no quiero para nada ser perfecta, ni me importa que se vea cada huella. No he dejado que me aten con cadenas, ni tampoco que agarren mis ideas. Solo soy esa mujer con la que sueñas, la que ríe mientras lucha por la pena, la que siente, la que ama y que se entrega, la que nunca se ha rendido y es eterna. De recuerdos y quereres que se fueron. Allí me agarraré a mi cintura, pues mi gran amor soy yo, mi gran amante. Me apretaré bien fuerte para que nunca jamás nadie pueda darme mejor caricia que yo misma. Apretaré mis brazos como orando y lanzaré hacia el sol una sonrisa. Y ante mi lágrima veré, muerta y marchita, aquella pena que yo creí que era invencible. Acurrucada por mí y en mí metida, le hablaré al corazón en tono bajo. Quiero que escuche bien lo que le digo. Corazón, que mi vida vas cantando, quiero que tus latidos sean mi llanto para poder librar la lucha que me asfixia. Pero debes latir con alegría, pues joven soy y en mí la vida es bella. Por eso, corazoncito, haz que mi pena se diluya como esa sangre que en ti gravita. Y me levanté, igual que un ave que sobre la roca azul deja su huella. Y abrí mis brazos así, como una estrella que tiene hambre de luz y de infinito. Sé que mi corazón obra milagros, que me ayuda cada vez que resucito y que aprendo a vivir poco a poquito con esta dosis de fracaso, cual latido. Me amo eternamente y sobre todo, me amo y recreo en mí y me acaricio mis labios con mis dedos como madre.
se derrite de amor. Antes un niño.